Сааскы булт болдьоҕо чугаһаан, сааһыт эр дьон айылҕаҕа тахсаары бэлэмнэнэр. Бу күүтүүлээх кэми көрсө сылын аайы Кэбээйи бөһүөлэгэр булчуттарга анаан компакт спортиҥҥа күрэхтэһии тэриллэр. Быйылгы бэргэн ытааччы Михалячан булчут кубогын тутта. Быйылгы компакт спортиҥҥа күрэхтэһии буойун суруйааччы Тимофей Егорович Сметанин төрөөбүтэ 95 сааһыгар ананна. Онон сибээстээн Кэбээйи кыраҕы харахтаах сааһыттара Мэхээлэчээн булчут аатын ылар иһин турууластылар. Биир дойдулаахтарбыт спортиҥҥа Россия Саха сирин чемпионнара Бырааттыы Николай Сергей Кобяковтар итиэннэ Кобяй Дарстрой хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ кыайыылаахтарга анаан сыаналаах эрбиилэри сүрүн бириис быһыытынан туруордулар. Эдэрдиин кырдьаҕастыын барыта 23 киһи саанан ытыыга күрэхтэстэ. Тэрийээччилэр быйылгы күрэхтэһии быраабылатын уустугурдан иккис станогу үлэлэттилэр. Күнэ да тыаллаах буолан тэриэлкэ эрийэ-буруйа көттө. Бу спортын күрэхтэһиитин администрация, Кэбээйи нэһилиэгин администрация тэрийэн ыытар үгэстэннибит. Онон быйыл кыттааччылар ахсааннара элбээтэ уонна туох ытыыларын хаачыстыбата быдан үрдээбитэ, лаппа үрдээбитэ көһүннэ. Финалга үс киһи тахсыбытыттан бэргэн ытааччы байанайдаах булчут Степан Беленков кыайда. Иккис миэстэни Прокопий Терехов, онтон үһүс миэстэни ветеран булчут Савелий Левин ыллылар. Сыл аайы маннык оҥороллоро үчүгэй. Былырыын эмиэ оҥорбуттара. Былырыын эмиэ кыттыбытым, былырыын эмиэ миэстэлэспитим. Быйыл ото кэтэспэтэх өттүбүттэн бастаатым. Абсолютнай күрэхтэһиигэ 24 киһи күөн көрсүбүтүттэн быйыл үһүс сылын күрэхтэһэр Прокопий Терехов өссө төгүл чемпион аатын бигэргэтэн Михайличан булчут кубогын тутта. Күрэхтэһии тыҥааһыннаахтык барда. Киһи барыта үчүгэйдик быйылыттылар. Урукку дьыллардааҕар. Кыайыам диэн эрэммэтээм, соһуччута бэрдэ буолан хайдаара долгуйуулаах да курдук буолла. Атын бэргэн ытааччыларга Кэбээйи нэһилиэгэ муниципальнай тэриллии дьаһалтата бултка-алтка сыһыаннаах дьоһун бириистэри, анал номинациялары туттарда. Туяра Кокарева, Саха телевидениетэ, Кэбээйи.